是否有最想删除的你？你这个语言不太对啊，得让迪玛西说什么。Мен себеп болмау керек, негізі бұл жүрегі дейді. Бәрі жақсы. Бәрі өте қалды, бәрі өте қалды, бәрі өте қалды. На бұсен, не зоғаң жүрі қалды. Ал өзіңіз көресер ол? Бәрі немен қалды қалды. Чыңдің таңдай кейі шоу үйінді шақ. Сәнзай жүрі қайшы кейі сауыл. Сауыл өте қалды, кейін қалды қалды. 请看大屏幕。对了。上次都是为了给那个字送过去。他说应该是把发型给记忆删除。发型记忆，我们请三位集中一点站。那别说我弄个过去的毛，我估计送过去都是为了。这是五年之前的一段视频了，当时觉得这个挺好的。那个发型，然后那些动作，这设计都是自己来的是吗 ？Effect also does it。他说为了那种特效感。自己加特效是吧？咚咚咚，很可爱啊。所以迪玛西想要删除的是头发的部分，但是其他的都还好。林莎是波斯舞应该主要就是发型了。当时这是一个什么时候的，在做什么？跟我们来分享一下，是 MV 是不是？ол негізі менің өзімнің ең алғашқы шығарған әнім. Це ж мой перший творчий. Қазақстанда өзімнің туған қалам Ақтөбеде әкемнің достарының көмегімен, әкемнің клип түсіретін командасымен, міне ол кісі қазір төрде отыр. Ха за Казахстан, 我的故乡阿克特别市，然后由我父亲以及他的朋友们，他的一些拍摄团队来帮我完成的。我的父亲现在就坐在现场。哦，真的？哪一位是？我们见一下。哇，欢迎您，欢迎您，迪玛西的父亲，您好，您好。哇，爸爸也很帅哦。爸爸帮忙拍的第一支，那一定不能删掉，这是非常珍贵的记忆。иә енді ең алғашқы клиптерімді әкем түсіріп беруге көмектесіп сөйтіп жүрді. Әлі күнге дейін өздеріңіз көріп отырсыздар, жанымда қанша жерден шетел асып жүрсем де қанша жерден байқауларға барсам да әрқашан да жанымнан табылып жүреді. Рахмет сол үшін. 最早我的这些视频还有这些 MV 都是有父亲帮忙的，但是你看到现在我在国外也是他会一直陪同在我身边，所以非常感谢我的父亲。哦，谢谢，我们也谢谢爸爸辛苦的付出，培养出这么好的儿子，谢谢您，谢谢您。好，刚刚三位分享了自己特别独特的一段记忆，然后导演之前在台上说过，谁没来就要黑谁，他只说了黄渤老师，那其。